Ciamnuih cihtak thuhilhna lai-at langkhan tuang. Thu masa, Pasian hong hehpihna tawh ciamnuih cihtak thuhilhna volume 3 laibu no zomto thei i hih manin i biak Pasian min i phat hi. Mailamah zong Pasian in lem a sak le a banbanin volume i bawl toto lai ding hi. Hih sungah om thute a piang takpi maw, piang takpi lo cih i bulphuh nop hi masa loin hih thute in hong phawksak, hong telsak nop om hi cih i deihna i bulphuh nop hizaw hi cih na sim ma-in kong theisak nuam masa hi. Hih laibu ah lungdampihna hong ngahsak Sia Ginpi tungah lungdam mahmah hi. Topan i biak Pasian na a sepna ah thupha hong piaksak lai ta hen. Ciamnuih cihtak thuhilhna volume 3 in Pasian nasemte bekin a sim ding cih bang hi lo a, mi kim in a sim theih dingin a kibawl ahi hi. Hih laibu no a sim kha mimal khempeuh in i deihna bulpi ahi kilamthakna le lungnop maitaina hong hisak ta hen. Amen. Langkhan tuang, tuang no. Nambat khatna. Topan a hoih penin geel hi. Mi khat khua sungah a vak le a melsia mahmah khat mu hi. A mai khawng sau kei-in a nak khawng sau heha hih tuak hi. Tua le thu hong ngaihsun a, aw, Pasian in hih bang mi a bawl pen ama bawl ahih manin leitungah mi hoih lo khat zong a om lo hizaw hi. A zenzenin hih mipa kei hoihsak bangin a mel a kibawl hi zenzen le a sa pawlkhat a val om ding a, a nak a val pawlkhat om ding, om kha mawk ding hi. Ahi zongin Topa aw, nangma bawlsa mi a val om lo a, a vekin vekah a sa a kizangkim a hoih penin na bawl mah hoihsa ing, khial mahmah ing. Hih bang ka ngaihsut khak Topa aw, hong maisak in ci bilbel hi. A val om loin a vekin a kizangkim thei ding a hoih penin a geel Pasian. Nambat nihna ah, i mit in bang hunin a gamla mu zo pen hiam? Papi khat in a tapa kiangah, ka ta aw, bang hunin i mit in bangtan a gamla mu zo dingin na um a le, ci hi. A tapa in, pa aw, mit khuamuhna sun laitakin lamnapi mu zo pen hi. Hih gal pekpek en lecin pa na mu zo ding hi. Ahi zongin zan ciangin en lecin na mu zo kei ding hi, ci hi. A pa in, ka ta, na taktak maw leh, ci hi. A tapa in, ka taktak mah hi, khuazin ciangin bangmah kimu thei lo hi pa aw, ci-in a pa dotna dawng hi. A pa in, ka ta aw, mit khuamuhna pen a sau pen, a lamna pen a muh hunin sun hi loin zan hun ahi hi. En sin aw leh tu laitakin aksi neute, aksite na et hangin na mu zo kei ding hi. Ahi zongin zan ciangin en lecin aksi a neu zeizaite, a neu zeizaite dongin tampi na mu ding hi. Zan hunin i mit khuamuhna hat pen hi, ci-in a tano hilh hi. Mihingte i nopsak laitakin kiliansak kha thei zel hi hang. I ci a dam ciangin cinate kiphawk khin khol loin a cina thei lo ding bangin i kampau kha thei hi. Tua bang hun laitakin Pasian kiphawk kha lo thei hi. Leitung mihingte nuamsa leng Pasian tawh kizopna thanem pahpah thei hi. Leitung i nuntakna ah lungkhamna khuazin, damlohna khuazing, lawhsapna khuazing, gentheihna khuazing cihte i tuah ciangin Pasian kitel muh, Pasian kinai muh semsem zaw hi. Leitungah haksatna, gentheihnate a om pen i ei mihingte hamphatna hizaw gige a, tua in Pasian hoihna hong musak vanzat hoih pente hizaw sop hi. Khuazing ciangin aksi a kitel muh mah bangin haksatna, gentheihnate in Pasian hong tel muhsak hi. Thumna, ihmut bek mah tawh nisimin hun bei den. Tangval khat in a nuai-a teng a ngaihsut khit ciangin ihmutsan hi. Phone sai puan leng ci-in ngaihsun a, ahi hangin nisimin phone a sia hi lo mawk a cih a ngaihsut teh a lungkia hi. Van nengneng zuak ning, zuak ning e ci-in ngaihsun leuleu a, ahi zongin hih zah a van zuak tam mawk khawng zo peuhmah kei ning ci leuleu hi. Lasiam khat ka suak dongin kihanciam le tua tawldam tuaksa ing ci-in ngaihsun leuleu a, ahi zongin lasiam khat nangawn in nisimin lakhum ding kicial lo mawk a, bangci nuntak ding ci-in a lungkia leuleu hi. Lai Siangtho sang kah leng hoih inteh hong ci leuleu a, ahi zongin hih zaha sia nengneng, hih zah a sia nengneng tam a, a khasum ding a lei zon kei uh hi mawk a ci-in a lungkia leuleu hi. Kawlgam ah nasem ding, Kawlgam ah nasep ding om mahmah lo mawk ahih teh nasep neih loh veve gamdang bek kipai leh ci leuleu a, ahi zongin gamdang ah zong singtung panin singgah lawh bangin sum a kimawk ngah hi zenzen lo a ci-in gamdang a pai ding zong a lungkia hi. A tawpna ciangin nasep lah kinei lo, sep dinga ka ngaihsut khempeuh lah a hoih khat zong om lo. Tua ahi ciangin zi bek kinei leh ci leuleu a, ahi zongin vak kul dinga ta nei lai leng baih lo toto ding. Tua ciang khangthakte a mel uh hong hoih semsem lai mawk dinga maw? Bangbang hileh zi neih ding zong hi thei kei mai ci-in a lung hong keng ngeungau hi. A tawpna petpet ciangin thu ginna mahmah om kei, ihmu leng kiman zaw inteh ci-in ihmut tawh a hun beiden sak ta mai hi. Khangno tampi in thu ngaihsunsunte napi uh a, ahi zongin a ngaihsutna bek uh tawh kum 30 val bang hong cing ziau thei mawk uh hi. Nuntak nading nasep kician bangmah nei lo cih kitam mahmah hi. A ngaihsut huai, a lunghimawh huai thu ahi hi. Ihmut bek lel mah bangin bangmah loin na hun bangzah, kum bangzah na beisak khin hiam?